Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabil aziz, "May yuridillahu khairan fa huwa." Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma min dabbatin illa 'alallahi rizquha ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha." Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a, wa rizqan halalan thayyiba, wasi'an mubarakan fih. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Radina min abwabil Islam dinan ya Rasulullah, amma ba'du. Para sadhâjâ alim sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, kong-langkong pangasuh Pesantren Al-Huda sè sempat hadir bân sè ta' sempat hadir, sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor ngormadhi. Moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah èpabarokah omorra. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè molja, bânnya' ta' kennal ka nyama ghulâ. Dhâddhi ghulâ ngabâlâ'â. Nyama ghulâ nèka Ahmad Ridho. Bânnè Ali Ridho. Ahmad Ridho. Bânnè Ridai. Polana mon Ridai sabbhânna campur. Ghânèka, èrèken tokang tebbhâk. Toh, enten ongghu, enten rassana ghulâ. Dhâddhi Ahmad Ridho, rèng towana nyamana Jazuli. Nèka dhâddhi Ahmad Ridho, mon kèng bunto'na Jazuli. Titella. Titella ollè di pesantren nèka ghulâ, BJN. BJN. Bajingan. Bâjâna lè di ghuru nèka ghulâ. Kan kodhu èakonè. Dhâddhi mon nemmowan ghulâ, Ahmad Ridho Jazuli BJN nèka. Bân ghulâ ta' hajji. Kalèro kèya cangkolang ghulâ kèya ngoca' hajji nèka, bânnè hajji. Ghânèka. Tapè HK. Ghânèka. Dhâddhi, mangkèn bunto'na hajji sabâ' è budi. Nèka èngghi. Dhâddhi, Ahmad Ridho HK BJN nèka. Ampon. Saterrossèpon, ghulâ, iyâ, di, sè ngondhâng, apa parlona engko' ca'na, ca'èpon nyèdhiyâ. Oh, èngghi kaangghuy abu-dhâbu masalah silsilah secara singkat. Oh, iyâ, dina ko' niyat amaèn silaturahim, silaturahmi ka Bernangka, ya, ghulâ. Karna ghulâ ghi' sabhâlâ bân nyèdhiyâ nèka. Sabhâlâ. Insyaallah, du popo. Sanèka. Sabâb Kè Mulhar sareng Nyi Maryam satarètan. Kè Sidki bân Ummi ghulâ sapopo. Sanèka dhâddhi ghulâ bân nyèdhiyâ du popo. Kèng ta' langkong, pagghun nyèdhiyâ ghulâ ta' ngoca' adi'. Sanèka. Apa ta' èngghi, walan sapopo pas ngoca' adi' ghulâ bhunten, du popo bhunten. Tettep nyai. Sanèka. Nyi Hajjah Aisyatu As'adiyah sanèka. Sabâb ghuru. Mon ghuru nèka ta' nèng lang-cangkolangè, sanèka, èngghi. Para rabu sè molja. Ghulâ rèng can jadi soro nyebbhut silsilah ghulâ karè asadhiyâ nèka. Nomor sèttong, asal kalongghu'na Kè Bernangka. Bân nasab Kè Bernangka. Nomor tong. Kè Bernangka nèko è kamma kalongghu'na asal, bân nasab ka familina sèra. Tong. Nomor dua, pendidikna. Kan, toh? Oh, kurang jelas. Nomor dua, pendidikna Kè Sombernangka. Nomor tello', kalongghuwânna Kè Bernangka sè partama samponna akaluwarga. Samponna abâlâ. Pas nomor lèma', Ahmad Ridho nèka sè kennal sareng Kè Bernangka. Bân Kè Mothar bân Riki molaè bilâ. Nèka bân katerrangaghi. Nomor lèma', è taon 50 Masehi ghulâ pernah acabis dâri pondhuk ka Kè Zainuddin, ka Kè Bernangka. Nèka bhâkal èkabhânta'aghi kat-singkat. Nomor ennem, salastarèna Kè Bernangka. Nah, nèka è taon 61, ghulâ pernah acabis polè. Dâri taon 50, dâ' budi ghânèka sampè' taon 61 acabis polè ka kanto. Ka Kè Zainuddin. Ca'èpon orèng Kè Zainuddin. Kè Bernangka. Nomor pètto', èngghi panèka napa? Sakonè' manakibèpon Kè Mothar. Nomor bâllu', sakonè' manakibèpon Kè Riki Mothar. Terakhir, sèdhâna Kè Sombernangka. Bismillahirrahmanirrahim. Ètorè nomor sèttong. Asal kalongghuwânna Kè Bernangka nèka è Bângkonèng. Bângkonèng, tengnga ghâli kabbhi ka Bângkonèng. Sanèka. Nasabbhâ hubungan familina Kè Bernangka panèka, ca'èpon Kè Mothar asmana Bahauddin. Bahauddin bin Norsari. Norsari sareng Kè Ruham. Dâri Branyar. Nyi Norsari binti Ismail. Kè Ismail bin Kè Abdul Qarib. Abdul Qarib, Pakambhân Dâjâ. Abdul Qarib, potona Kè Nong Tèngghi, Pamancar, satarètan sareng Kè Mahal, sè abâbât Bângkonèng. Abâbât Bângkonèng. Pon. Dhâddhi, nèka pon marè, èngghi. Asalla kalongghuwânna Kè Bernangka marè. Susunan nasab lastarè. Mangkèn pendidikanna Kè Bernangka. Kè Bernangka nèka jhâ' rèng potona kèyaè. Mungkin molaè ghi' ajhâr kèya sampè' ka dewasa nèka ajhâr neng è kalongghuwânna dhibi' ka abana, ka Kè Ismail, mungkin sanèka. Bilâ ampon dewasa, ampon remaja, ampon remaja, Kè Bernangka nèka ca'èpon riwayat, pernah mondhuk ka Kè Khalil Bhângkalan. Mondhuk ka Kè Khalil Bhângkalan. Tapè bânnèyan bân mangkèn. Mangkèn kan nyaman nompa' sepeda, nompa' motor, saè. Mon lambâ' bhunten, ajhâlân. Ka Bhângkalan ajhâ. Sangona sakonè'. Bânnè bân mangkèn, mangkèn kan èbuwân, ajuta'an. Nèka bhunten. Sala orèng ajhâlân, sangona sakonè'. Nèka, bânnè entar ngakan. Nèka, ta' nyarè èlmo. Nèka. Saamponna bâlâjhâr neng Kè Khalil, mèro riwayat nèka pas ahajji. Lho, dhâddhi, mon dâ'iyâ Kè Zainuddin cè' tèngghina anu, parjuwanganna ca'na ghulâ. Jhâ' orèng atadâ', pas ahajji. Mon ta' kèng tèngghi cita-citana, pas ghellem entar hajji. Dhâddhi ca'na ghulâ, dhu, è ghulâ nangkèra cè' tèngghina anona, kaikhlasanna, kazuhudna, kasabbhârânna, kanarèma'anna, cè' tèngghina. Ampon, pas mondhuk ca'èpon. Mondhuk neng è Mekkah, ta' temmo ta' onèng jhâ' bârâmpa taon ghulâ, pas bubâr. Bubâr abhâkta rajhi, pas. Dâri Mekkah. Padahal di Madhurâ ta' ngèbâ hajji, ta' ngèbâ rajhi. Dâtengnga Mekkah, pas abhâkta rajhi. Ca'èpon ollèna hadiah dâri ghuruna. Sanèka. Molè hadiah dâri ghuru èngghi polana ghânèka. Prestasi bâlâjhâr ngennèng. Nah, sanèka. Pas èparèngè rajhi nèka. Dhâddhi nyamana sertifikat nèka. Sertifikat parèng binè' nèka. Ollè rajhi, ca'èpon Mbah Mudhar dâri kamma, Mbah Enju' nèka. Ca'na dâri Tanjung Pinang, bâdâ ngoca' Pulau Pinang. Ca'na Manjidki binti Ahmad, ghânèka. Kèng èsarè bi' engko' la tètemmo Ahmad jiyâ èpa. Ca'na Manjidki. Dhâddhi, pon napa? Pas ka kamma bilâ pon malè kalowarga, bubâr di Mekkah, pas bubâr ka Bângkonèng. Ngèbâ rajhi. Long ka Bângkonèng, abubâr ka Bângkonèng polè. Karana è Bângkonèng ampon bânnya' kèyaèna. Ghi' padâ ta' kalowar, Kè Jamaluddin bâdâ. Kè Abdul Latif ghi' bâdâ kassa'. Pas è kèyaè sè laèn ghi' bâdâ kassa'. Dhâddhi Kè Bârnang ghânèka usaha tempat. Usaha tempat, pas mangghi monto' sakennengngè ghulâ nèka. Dhâddhi ghulâ aghântè kalongghu'na Kè Zainuddin. Aghântè kalongghu Kè Bârnang sè partama saamponna kalowarga. Ella, Cong. Jhâ' rèng alas dissa'. Engko' pas maddhek bângonan. Ponapa sè bângon, Ju'? Iyâ, Kanjeng Oda jârèya. Kanjeng Oda maddhek, papobin dheng-andheng. Iyâ, kèng mangkèn plastik. Lambâ' bunè, bâdân bherrâs. Pas èata'è dhung jhâtè bi' engko'. Iyâ, pas kennengnga bi' engko', Cong. Buh. Marè mon rèng kona jâgâ. Pas kennengngè bi' engko' bân emba' bân enjun rè. Kennengngè. Kennengngè bi' engko'. Ella dhing angèn bâ'na bher-ghâlebber, enjun nyelèkè'. Tako'. Iyâ neng lem alas iko. Iyâ neng lem alas. Iyâ, rè. Enjun arèya bânnè ana'na rèng mèskèn, ana'na rèng kaya. Bi' engko' èghi bâdâna, èghi ghellem alas, nèka. Lah nèka tèngghina parjuwanganna Kè Bârnangka. Ta' imanan Kè Bârnangka nèka. Ghânèka, akhèrra, Kè Bârnangka nèka saamponna alahèrraghi pan-bârâmpan pottra bân amanto, neng è monto', è compo'na ghulâ, èngghi panèka pas Kè Bârnangka nèka pinda ka Konang. Pinda ka Konang, è monto' èdinggallaghi ka pottra binè'na sè anyama Nyi Maryam. Nyaè ghulâ, emba ghulâ. Nah, sanèka. Dhâddhi ka Konang, ka Konang kassa' neng è Mordâjâna Partelon. Sampè' mangkèn kennengngan ghika dâ' rèng ngako. Nèka dhâri ta' èman ka dhunnya. Kèbhur nangka ta' èman ka dhunnya. Mangkèn ro mangkèn bâdâ. Adâ' rèng ngako. Mè' sampèyan mè' ngako ya, torè. Enten ongghuwân bâdâ. Sanèka. Marè ghânèka la pas pinda ka kanto. La ghânèka pinda ketiga kalinya pas ka kanto. Dhâddhi cè' bhendherra Ghustè Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha." Nèka Allah sanget ngaonèngè nèka. Tadâ' sakabbhiyânna sè ajhâlân è bhumè rè angèng rajhekkèna tangghungnga Allah. Kèng sakadhâng mon sobung matangghung, nèka, "Ampon, ghulâ ta' kèra biayaè ana', èko ano, ghulâ ano, ana' duwâ' bhâi." Jhâ' kaghâbây lantaran ghânèka lèro. Tadâ' manossa bisa arejhekkè orèng sobung. Ghânèka. Pon, marè ghânèka. Pas, napa? Nah. Pinda dâri pas ka kanto. Lah, nèka kanto nèka pas sè pas menetap. Dhâddhi mustaqarrah nèka, ya. Moghâ-moghâ kè, carana, Kè Bisma ènggi. Mandhâr dhâddhi mustaqarran è kanto. Mandhâr kennengngan tettep è kanto. Sabâb ghulâ molaè sabbhân lakar. Ghân molaè nyèdhiyâ nèka ta' ngoghi raka. Acabisa ka sapa rè, ka apa rè, Mangkèn niyat di ampon mangghi, alhamdulillah, ko' bilâ la cabisa jârèya, ko' bilâ. Enten ongghuwân, ghulâ lakar ka jâdiyâ mara nyarèyaghi di, ko' bilâ. Duwâ nèka bi' maghi sabellunna meninggal, wah, mangghi, alhamdulillah. Sampèyan ngoca' alhamdulillah, coma saka'dinto pangarep bhâdhân kaulâ, moghâ èparèngana perna. Carana perna, ya, nèndhâ Ra A'la, è Lu'-Ghulu'. Ghânèka. Ra A'la nèka kan bâdâ è Sorbhâjâ. Kèng sabbhân minggu andi' bâgiyân morok ka santrè. Nèka, nèka ghun saarè. Sènga' Kè Bisma nèka kodhu andi' bâgiyân morok è kanto. Nèka, nèka ghun saarè. Nah, polè lebbi. Nèka dhâddhi bâdâ hubunganna. Kèng apa ètinggal malolo nèka, mèyos malolo ènggi rèkong santrèna ènggi. Rèkong. Sanèka dhâddhi, tèka ghun sakarè saarè, ngaghi buru cè' lebur laguna karo laru buru kakè sanèka. Bân Man Sidki nèka buru lebur turba. Kè Sidki nèka. Turba, toron. Ka masyarakat toron. Dhâddhi mon bâdâ ngonjhâng, nyatorè Kè Bisma, hadir nèka. Mon bâdâ hadir ènggi, adhu, mala kèyaè ko. Dhâddhi, nèka pangarep ghulâ. Moghâ-moghâ èparèngana napa? Perna. Bân dhuli andi'. Nah, sabâb ghânèka bânnya'en sanèka. Ini, di pola. Dhâddhi, moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah èparèngana dhuli ngangghâ pottra sè bisa dhâddhi bânnya'en bâdâ neng bârnakah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ampon. Marè ampon Kè Zainuddin, pon bâdâ bârnakah. Mangkèn neng è bârnakah nèka lambâ' ghulâ tao dhâddhi rèng bârnakah. Taon 47. Taon 40. Ghi' bhuru merdeka. Taon 40, ghi' bhuru marè perrang polè. Sanèka. Ghulâ ummi nèka kan kompoyya. Bing, bâ'ân sopajâ neng bârnangka, Bing. Engko' bhârengngin. Sanèka can Kè Bârnangka. È dissa' engko' tadâ' bhârengnga. Mothèr bâdâ neng è duko. Sè laèn la tadâ', la noro' kalowargana kabbhi. Dhâddhi bâ'en abhârengngè engko'." Lah, èngghi la Ummi nèka ghellem. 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 Tapè jhâ' nèng-bânnèng mustaqarraha. Abi pas ta' pernah. Eppa' ghulâ pas ta' pernah. Ollè 7 bulân, abi pas ta' pernah èkanto. Sabâb ana ta' pernah èpangambengan, è jhâddhung lakar eppa' nèka èkaparlo. Dhâddhi, emba kassa' marèngaghi ngèdinin kakè bârna kakèng napa? Jhângajâ. Jhângajâ. Nah, nèka dhâddhi, pas dhâddhi lantaran rèng towa lakè' ghulâ palèman. Palèman. Lah, pakarangan kanto èpasra'aghi ka Kè Molhèr. Nèka pasra'aghi Kè Molhèr. Resmi nèka pon lakar èbâghi ka Ummi. Dhâbuna enjhu' Kè Bârnangka. Rèya, molaè dâri kèssaè ka Sabun Tèmor, sampè' ghân madrasah bârâ', arè dhin bâ'en, Bhing. Kasaksèyan polisi rèya, sanèka. Hibah ka bâ'en sanèka. Sanèka. Pas lo' jhâlân, lo' sok-sok, bâgina modhâr. Laèn marè berri' bi' engko' la, marè berri'. Tapè jhâ' rèng bânnè mustaqarraha. Abi pas ta' ollè 7 bulân molè polè ka Bârnangka èpasra'aghi ka Bâ Mol. Dhâddhi salanjutnya ghânèka, Bâ Molhèr sè laksana'aghi kanto. Napa sè bâdâ? Ghân para' songkan Kè Zainuddin, rèng nyamana ca'èpon Kè Bahuddin, jhâjhulughâ Zainut, can Bâ Molhèr. Para' taon è lo' songkan. Dhâddhi kaangghuy tadâ' alatdin Bâ Molhèr pinda. Pinda ka kanto pas. Kaangghuy alatdinin Kè Bârnangka. Lah, salanjutna nèka Kè Molhèr sè ngator bâdâna nèka kabbhi. Mon ghulâ sè ghi' bâdâ è kanto, rombu-rombu è kanjeng rombu. Ta' bângal jhâ' ngasak-rosak. Mon Bâ Molhèr, èpadâ' èpaghemmet bi' Bâ Molhèr, Pak, èpaghemmet. Kan sabu, kan sabhârâng pessa' è kanjeng. Èghântè'èn kan jeruk. Ghâghâ pènga' nèka, Pak. Nèka lakona Bâ Molhèr. Kabbhi nèka. Bânnè lakon rèng towa ghulâ. Nèka. Ah, Man Sidki sè nerrossaghi. Dhâddhi bâdâna du'uman nèka Bâ Molhèr nèka pon. Sè du'um nèka. Ghun can sabbhân ghi' taon sabidhâk tong ghulâ mantar ka kanto. Nah, apa bân cong can ju' mellè anu andârun kènto. Wah, iyâ. Jhâ' rèng ko' terro aghâbây lorong nèka, dâ' lao' kanjeng. Bâkal lorong. Lah nèka, nèka pas napa? Ah, sala sebbhuk lorong, bun tèmor ghun-bing-trèbing. Dâ' lao' kanto pas napa? Ah, hasèl juwâlna andârun dâri Kè Bârnangka. Coma sè alaksana'aghi bânnè Kè Bârnangka, Kè Molhèr. Sè alaksana'aghi Kè Molhèr. Bânnè Kè Bârnangka. Sanèka. Isi along lorong nèka. Sè mateppa' Kè Molhèr nèka pon. Mon sè laèn ta' kèra bâdâ bângal, ta' kèra bâdâ bângal. Èngghi. Dhâddhi sè ghun ngabâlâ jhâ' la mellè tana engko' dissa', dissa', dissa'. Kè mon sè aladhin, Kè Molhèr nèka pon. Kè Molhèr. Dhâddhi, ponapa sè bâdâ nèka niyat nerrossaghi parjuwanganna Kè Molhèr. Mer sèttong parjuwanganna Kè Sembernang, Kè Zainuddin, Bahauddin asmaèpon, sè jhâjhuluk ka Kè Zainut. Ah, nèka rajina Aisyah. Nèka èpondhut nyaè nèka pon, rajina Kè Zainuddin nyamana Hajah Aisyah. Orèng Pangkal Pinang, apa ngoca', bâdâ ngoca'aghi napa? Tanjung Pinang. Sanèka. Dhâddhi nèka. Nèka pelaksana bân molhar kabbhi nèka pon. Dhâddhi kita napa? Cokop nerrossaghi parjuwanganna Kè Molhar. Nèka. Jhâ' pasaèn, jhâ' pabânnèyan nèka anu nèka. Nèka, Molhar nèka lakar ongghuwân, ongghuwân. Pon. Sakonè' anona Kè Molhar. Manakib Kè Molhar. Kè Molhar nèka dhâbuna ka ghulâ, "Engko' ta' mondhuk, Cong." Jhâ' lakar dhâbuna enjâ', "Empan dinna' ta' mondhuk, jhâ' èkowan." Kèng ghun pangakowanna ta' mondhuk, ta' engko' ghun dhâbuna sanèka, "Engko' mondhuk kèya ka Jombang, bhâreng Mbah As'ad arèya." Kèng ghun ta' ramaèn tembhung èko. Nèka. Ah, nèka. Dhâddhi, mon masalah liku-likuna sabhârâng tèngka, pènter Mbah Molhar nèka. Bân sanget mèkkèrè ka masyarakat. Conto, ghulâ. Sanget èpèkkèrè ghulâ nèka. Nèka. Polana samponna parappa'na kisruhna masjid Monto', Mbah Molhar pas turba. Padahal la mon tadâ' taro'-noro' dâ'-adâ'. Nèka kalebbiyanna. Patoron sènga' tang poy-kompoy. Jhâ' ngal-bângal, mon terro toyo koma, abhâjâng ka tèmor kabbhi. Dinah sè bârâ' sanèka. Dhâddhi, nabi ghulâ. Salama 3 ta, ta' pajum'at dhibi' ghulâ. Èdhâbuwâghi bi' Molhar. Sanèka. Akhèrra ghi' alhamdulillah mangkèn padâ bhâghus. Panyombhâng kadâ' Mbah Molhar. Abdhina anu terro mecca'a masjid kan. Iyâ. Kèng jhâ' osa theng-ghântheng, jhâ'. Panyombhâng kadâ' Kè Molhar ka ghulâ. Yâ, engko' nyombhângnga 50 sak. Pas nèka, nèka. Nèka mon rèng lambâ'. Nambu sèmpen nèka bi' ghulâ. Nambu nyarè plastik tako' rosak. Kè Molhar nyombhâng kadâ'. Padahal asal soro jhâ'. Lakar sanèka Kè Molhar. Kè Molhar nèka jhâ' rèng-karèng sabil karowa. Hizbul Bahar karowan. Mal-amal Hizbul Bahar. Engko' ghun teng-kanteng ngoca' ka Hafsah. Eh, kabâlâ bi' anu, bi' sapa? Bi' Rahim, can. Jhâ' sanèka Sarko. Pas ondur Hafsah. La rèpot polè ka sèngko' satèya. Ko' ghun teng-kanteng ngoca' ko'. Kan lakar ghu-lagghu Molhar ka nga' ghânèka. Conto, sabbhân masjid è Monto', ghulâ la mara èokomma bi' naghârâ. Marè sidang ghulâ pon. Dâpa' ka sidang ta' bisa motos. Pas buru ka ka'anjâ kabbhi. Entar ka Mbah Molhar. Bi' Mbah Molhar, polisi, Koramil, Pak Camat, ètemmonè ta' kalambhiyân. Ta' kalambhiyân. Nah, ro' bunte' ghulâ di-budina. Karna permasalahanna bân ghulâ. Ro' bunte', "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ta' langkong bân nyo'on sapora, ta' andi' sala bân. Dhâddhi, napa? Ka'dinto rèng ampon padâ pangghi, Kèyaè. Can Pak Camat. Pas kadhi ponapa palaksanaanna Monto' kodhu bâlâ sanèka, Pak Camat. Sanèka. Rèng Monto' jhâ' towaèna tokar. Nèka can Molhar. Toro' dâ' nu jhâ' rèng Monto'. Jhâ' towaèna tokar nèka. La buru marè. Sanèka. Kèng jhâ' kabâlâ can ghulâ. Mon kabâlâ can ghulâ, tapok colon bi' ghulâ. Nèka can Molhar. La kan laghuna ghânèka, pon. Ghulâ ngartè la kan. Tapok colon kabâlâ can ko'. Kèng torot can rèng Monto' nèka, pon. Ma'lè ta' tokaran. Kabaca? Oh, èngghi mon sakalè lo saè, Kèyaè. Wa anaka, Pak, sasalaman kabbhi. Saè mangkèn. Nah, èngghi sanèka. Ghulâ pernah èparèngè amalan bi' Kè Isam. Sanèka. Parappa'na sak-rosaka. Allahumma aslih lana syu'unana kullaha. Wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana syu'unana kullaha. Wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ghânèka bi' Kè Jamal lagi. Ampon marè. Èngghi, marè èngghi. Èngghi. Pon, dhâddhi, alhamdulillah, ngonto' saè. Ghi ghânèka, ro jhâ' toya tokar. Nèka Pak Camat, torot-torot can ngonto'. Kèng kabâlâjâ'ân ghulâ, tampar colon bi' ghulâ. Nèka lagu nèka. Nèka. La dhâddhi, napa? Lakar la, bâbârân nèka lakar ajâgâ syariat. Ajâgâ syariat. Engko' mon, engko' nyellem neng dârâ, Cong. Talem ka dâlem, èkowa. Tako' syariat tadâ' ajâgâ. Ghânèka. Tako' syariat tadâ' ajâgâ. Pon, lastarè. Sakèttang Bâmodhâr. Abit Bâmodhâr pas kasokan abâdhi MTS. Sabâ' è Duko. Lambâ'. Ghulâ noro' kompolna. Bâ' MTS. Polana ngèdhing Mandiki bâdhi bubar. Ghânèka. Dhâddhi, wah, bâ' MTS. Akhèrra, karana neng è Duko bânnya' peristiwa, cem-macem gangguan, jhâ' bâdâ pas aghâbây sakola'an è ka'anto. MTS. Ghânèka. Nah, akhèrra, ghi ghânèka. Sè mimpin ghi ghânèka. Untuk selanjutnya, Allahu a'lam. Ta' onèng ghulâ pas parjuwanganna Mandiki dâ' budina sampè' samangkèn. Alhamdulillah, nèka ampon jhâ' sak-parosak. Tèngghâl, nèka. Bâdâna ladhinèn, jhâ' tokaran. Ghânèka. Ghânèka, "Allahumma aslih lana syu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ainin bi rahmatika ya arhamar rahimin." Tolongè amallaghi nèka marè saè. Allahumma ya Allah aslih. Moghâ-moghâ damaya. Nèka. Moghâ-moghâ aslih, moghâ-moghâ mabâwit. Lana è ka'dinto abdhina syu'unana tèngka abdhina. Kullaha sadhâjâna. Wa la takilna ila anfusina. Nyo'ona jhâ' papaya ta' kaghun sakeddhippa mata, Ghustè, ka abdhina. Nyo'on jhâ' paya. Bi rahmatika ya rahman, kalabân bellas bân nèser ajunan. Nèko hadis sahih. Dhâbuna Kè Isam ka ghulâ. Yâ, malaghi bi' ghulâ. Akhèrra saè. Saè. Nèka, Ji. Ji, anapa? Dâ' ka sadhâjâ lebur-lebur nangka ta' langkong. Moghâ-moghâ bisa ngamallaghi ka napa? Du'a sè palèng Kè Isam, "Allahumma aslih lana syu'unana kullaha wa la takilna." Sapanèka korang langkongnga ghulâ tako' kalèrowan, sabâb polana paghi' bhâkal ètanya'aghi. Mon lakar ta' tao, jhâ' matao. Nèka bhâkal ètanya'aghi. "Wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksi." Nèka, mon jhâ' ta' tao, matao ghulâ, bâh, kalèro paghi'. Nah, èngghi. Rèbun panèka pangonèngan bhâdhân kaulâ, mandhâr manfaat dâ' ka kaulâ dhibi', bân dâ' ka sadhâjâ sè hadir kong-langkong, bân dâ' ka sadhâjâ ommat Islam sadhâjâna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.